Good morning, guys. Afternoon, night, whatever time it is for you weh you are tuning in on this video. This is part 4 of The Wicked Stepmother. Yuh know, mi tell yuh seh this time every Saturday wi a come wid it. But this Saturday, mi a go reason wid unu. I see the views, mi see the love, mi see the comment. I appreciate you guys. To my heart, mi and my team love unu. Everywhere mi go inna mi community, yuh a tell mi seh unu tune in. And mi love unu for that. Thanks for the support. But even though you are watching, you guys are forgetting to subscribe. That's very important for the channel grow. Unu forgetting to subscribe. So please, mi a beg unu, yuh know, the goddess a talk. Please, when unu watch the movie, please remember to subscribe. Please remember to share. Remember to like and comment. Those steps are very important so we can grow the family for you guys. Guys, please remember to subscribe. Please remember to subscribe. Alright? But we are getting it now. Yuh see mi? We are getting it now. This is part 4 of The Wicked Stepmother. Part 4, kinda juicy. Yuh see mi? Yeah, man, it kinda turn up. Yuh see it? So, mi nah keep up no more on the time. Get inna the video. The goddess love unu. Yuh see mi? I'm out. Previously on The Wicked Stepmother. Daddy. Yeah. Daughter, weh yuh want now? Yuh know seh though, Mommy send mi down here fi come live though. Hello. Yeah, listen up, your father. Yuh know seh mi a hear one likkle thing seh the girl come up here and seh yuh seh yuh nuh want him down deh. A wah happen? Listen, Brit nuh have no manners to mi man and dem something deh. And mi man cyaan nuh mind Brit, and she nuh have no respect. God know, but mi see every moment just light up. Why that? Because mi see everything inna yuh, girl. And mi a tell yuh seh, mi been single for a long time, yuh know. Yuh nuh feel seh yuh can afford time fi yuh come home, come live wid yuh now? Because mi daughter need somebody, yuh know, fi guide her, yuh know. Why yuh inna fall? Yeah, mi like mi daughter, wah happen? Hi, baby girl. See mi bring Jordan come here. Mi daughter, see mi bring Jordan come here, so finally yuh can meet him. Finally, mi know seh yuh want him come. So she should come here now. Now we can be a good, big, happy family. Now we send that likkle girl a go back down a her mother. 'Cause she cyaan stay yah, yuh know. She cyaan stay yah. Oh, mi have a plan. Watch mi and yuh. Yeah. Tek care which Brit. Send Brit down a her mother. But what her do? But this Brit. And tell your father nothing weh yuh nuh know about, mi kill yuh. Memba. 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 Mi kill yuh. Memba. But yuh know seh that likkle girl a out a order. Eh? Weh she siddung and listen mi a talk pon mi phone fa? Like dem yah gyal a names, and mi haffi go tell Aunt John wah a gwaan, him a kill him daughter wid lick over yah. No, sir, something wrong, man. A wah coulda wah so? Wah gwaan? Mi deh yah, man. Forward, man. Also, issue mi come fi tell yuh wah gwaan wid yuh woman and yuh daughter, yuh know. Eh. Tell mi wah gwaan. Yuh know seh mi a pass and sitten and a kill him wid lick. Beer box and sitten inna him face. Mi haffi a wonder if a likkle pickney him a deal wid so or a one big woman. My woman? No, man, my woman nah do dem sitten deh. Watch dem now. Listen mi. Memba, yuh know, your father so breed mi. And anytime him breed mi, yuh haffi go back up weh yuh mother go stay. Yuh cyaan stay down yah. So don't give mi no talk. Watch dem. I'm giving birth to a life. Come here. Yeah, mi husband, mi a di wife. Mi a beg yuh likkle water fi drink because yuh likkle baby and sister parch. Hold on, Brit, come here. A wah yuh a do, try poison mi or wah? Wah dis? Look inna yuh cup, Brit. Look inna yuh cup. A wah yuh a try do, poison mi? Wah dis? Oh, mi catch yuh. B. A dem ting a mi hear seh yuh a gwaan wid. B. My turn fi do wah mi a do now. Mi never know seh yuh deh yah, B, B. Come here, come here, come here, come here. B, mi never. A wah yuh a do wid mi likkle daughter? B, mi never know seh yuh deh yah. Yuh cyaan leave mi, B, why? Awesome. Yeah, man, dem a stress, huh? Mi pregnant and a smoke. So wah yuh do wid dem? But yuh know, yuh body a fat, yuh nuh pregnant. How come yuh a smoke and mommy seh fi stop smoking, yuh know? Listen to mi. Mi never tell a soul seh mi pregnant except di man weh mi deh wid. Yuh hear? A Stokes mi a pull. Wah gwaan, Chargy? You. Yuh nah hear mi? Mi deh yah, man. Mi have great, great news fi tell yuh, yuh know. No, man, mi a, just listen, man, over di phone, man. Yuh know seh mi have one newborn. Ah, mi alright. Yeah, mi alright. A come, mi a come check yuh, yuh know. 'Cause mi have seh every door a mi sister door, but mi know seh mi cyaan put away foolish door. Yuh know seh mi feel seh she nuh pregnant. But who am I? I'm not a pregnancy test, I'm not a doctor or a nurse. But yeah, man, she pregnant, man. Mi a tell yuh. Mi nuh know fi tell yuh, but yuh must know. All fi mi shop with a morning time, man. She pregnant, man. Yeah, fi sure pregnant it is. Remember seh a my woman, yuh know. She will tell mi seh mi ugly. Daddy, remember di same ting mi ask yuh when she just ask yuh? How are yuh? How are yuh? No, no, I was saying this likkle girl. But Daddy, mi hear though. Yuh hear? Mi nuh think seh yuh deh inna di house. Gwaan in, man. Yuh come fi deh inna big people argument. Gwaan in now. A come outta big people argument. What happen, B? Yuh know seh mi nuh believe seh yuh shoulda tell di man bout dat. Mi nuh business. Wrong or wrong, and if she wrong, mi a tell di truth. Mi cyaan sleep. Action. Jordan! Yeah. Mi a come. Mister, mi show for mi. B, weh yuh seh? B. Mi seh mi want to cook some food fi mi. Wah yuh want fi eat? Yuh know seh mi want some curry chicken and white rice. Alright. Alright, later. Give mi a hug. Then later. Alright, B. Drive safe. Alright, man. A man a gone a school. Mi tek her daughter gone a school. Mi call mi baby yah now. Yes. Answer the phone. Come, Bills. But deh, di bwoy gone a work inna rain a fall, so yuh know when rain fall, wi call, yuh know? Man come from mi yard. Him gone good likkle while, man, from daybreak, and him daughter gone a school. So yuh can pull up. Alright, Bills, mi a wait. But a gate nuh deal wid yuh. Yuh inna house. That's all. Baby girl. Yeah, man, just mi ass, girl. Yeah, man. So which dirty girl dem go inna yuh head now? Yeah, mad, mi just go do mi hair a lady, yuh know, girl. Yuh know, so lady, I'm mad just about di place. So, yeah, fun. So, I want some of this. Yes, I do, please. Please. So, yuh seh, yes, I am fi yuh boy deh. Yes, mi and di boy deh. And him cross his daughter. Long time want to do video. Why? Mi seh mi a be loyal to yuh boy, but him daughter nuh like mi. Mi nuh too like man wid pickney neither, so it's a win-win. Yuh know seh pon a big man deh so, mi mean, she come up fi talk bout him daughter and everything, she come up fi shot yuh different from everything, yuh know seh want yuh fi how long fi show baby girl. God know. Well, yuh a nice boy, yuh cute, but mi have one plan. Yuh see mi, mi have one plan mi haffi accomplish wid dis a man before mi can think bout. But yuh can go and rock di boat, ride di wave. Yes, baby girl. Like how rain a fall, yuh know, yuh know? To be honest, she come up fi talk bout fi boyfriend and him daughter and stuff, and mi come check and see, rain a fall and tear down di zinc and stuff, yuh know. Yes, ready for action. Yeah, man, man, mi tear mi face and stuff, yuh know, mi bad myself. Why am I so outside now? Nothing. Yes, yuh enjoy yourself, yeah. Cha, cha. Right, man. One time, you get walking on, man. Yeah, man, just take it safe and mark 16. Everything there. Yuh can't seh good evening? No. A mi yuh go a school dis morning, look like yuh peers. Oh, innocent, innocent. Yes, yuh can't seh good evening? No. A mi yuh go a school today, mi look like yuh size? Mi nuh care bout dat. Daddy nuh come from work until 5 o'clock, an now a after 2. An him a so smell so. An? A wah? How him a smell? Smell like yuh just done sex. Well, yuh know what sex smell like? How do you know at 13 what sex smell like? Mi have a mother. A mi alone deh from morning. Mi alone deh from morning. Yuh father gone a work, yuh gone a school. A mi alone deh. Daddy. Look how him a look. Mi a go tell. Hmm? Wah go tell yuh father when yuh feel like it? Mi have a headache right now. Mi nuh have no time fi argue wid yuh. A mi one deh. Cologne in here too. And mi baby, and smell, and smell, and spray up myself. And daddy don't use that cologne. Alright. Mi nuh argue wid yuh. Go and take off yuh uniform. Mi nuh have no manners and respect. Not to you. Baby. You alright? What happened, babe? Nothing. Yeah, mi just come home. Yuh know seh a come mi come fi talk to yuh bout sitten weh Tony an tell mi. Weh Tony an tell yuh seh now? Yuh know seh yuh sister tell mi seh him nuh feel seh yuh pregnant because him see yuh a smoke down deh. But a gyal wicked, man. Eh? Tony an weh a mi sister be, weh fi have mi back. A come come spread propaganda pon mi be, oh God. Look pon mi belly. Look Junior a grow inna it. Yuh really believe Tony and? Yuh believe Tony and? Yuh know seh mi see seh yuh belly big fi true. Watch it. Yeah, man. Like, and it sound like one baby inna it fi true. I remember seh last night when mi tell yuh seh baby feel him kick mi fi di first time. And I tell yuh feel it. Nuh mek Tony and come tell yuh nothing. Yuh know why? A true a man, a one likkle dirty foot kinda bwoy. We nah go nowhere inna life. And she see mi and yuh, mi likkle family deh here, she waan try mash it up. Yuh do not believe Tony and. So when yuh a go clinic? B, remember seh weh dem tell seh mi a go? Dem seh mi fi come back di 29 a next month fi second check. Okay. So yuh do a pregnancy test and dem seh yuh pregnant, nuh true? B, when mi done, mi go look fi pregnancy test and come show yuh. Alright. Yuh understand? B, yuh see mi deh yah a vomit up and dem something deh, cyaan hold down nothing. Nausea a kill mi and yuh come tell mi weh bout yuh believe Tony and? Yuh believe Tony and? Yuh know seh true unu family and kinda close and yuh know seh a nuh believe mi believe him, yuh know. Mi just waan ask some questions fi just sure. A bad mind di gyal bad mind. A nuh seh mi believe seh a true. Bad mind di gyal, but B, look pon wi life. Wi live comfortable off a wi own. Tony and older than mi and still live inna mi mother house. Bad mind di gyal bad mind. Yeah. So B, nuh bother follow up dat. Yuh see mi? When mi a go clinic di next time, yuh can come wid mi. Alright, mi a come wid yuh a clinic, man. Yuh see mi? Thanks fi tell mi. Yuh a call mommy and tell mommy weh gyal a do. She too out order as a sister. Yuh tell mi seh yuh stab inna mi back so. Yuh nuh glad fi see yuh likkle sister a rise inna life. Wait fi when mi see her. So yuh see, yuh done cook yuh curry chicken? Yeah, man, mi want some food because mi hungry, yuh know. Share some food fi mi. B. Babes. Hey. Babes. Look like it. Like how him nuh deh yah? It gi mi good opportunity fi go down a gyal Tony and yard. And tell her, man, fi go down a dat inna yard right now. Because mi nuh much love my business so. Weh mi slippers dem? Ready right now. Down deh mi a come out now. Mi nuh like people like informer. Mi nuh like informer people. Hey, gyal, Tony Ann. Tony Ann. Hey, gyal, Tony Ann. Tony Ann. Why yuh bawl out mi name for? Weh mi owe yuh? Weh yuh mean by? A weh mi owe yuh? Weh yuh mean by? A whose man mi tek mi from yuh? Yuh mi come bout. Yuh mi come bout. Yuh mi come bout. Mi come bout. A mi come bout. As a likkle A weh problem? Yuh bad mind self. A weh problem? Mi name to mi man. One question. How yuh fi go up a mi man yard go call mi name to mi man? Nuh check mi up, girl. Mi have what kind a manners? Why yuh go up a mi yard go call mi name to mi man? A dat mi come bout. Dat mi come bout. Mi seh have manners. Have which manners? When yuh go up a mi yard go call mi name to mi man for as a big sister? I don't fraid a yuh. Why yuh tell man di truth? Tony Ann, Tony Ann, mi nuh waan damage yuh, girl. Mi seh tell di man di truth. Dat nuh have nothing fi do wid yuh. Tell di man seh yuh nuh breed. Why yuh so responsible bout my life? Tell di man seh yuh nuh Why yuh so responsible bout my life? Tell people bout your type a man dem weh yuh like. Man seh yuh breed. So weh dat have fi do wid yuh? Weh dat have to do wid yuh? A so time, a so time seh yuh abusing daughter. Gwaan live yuh life, girl. Tell people di type a man dem weh yuh deh wid. Di one dem weh siddung and rub out dem hand nickel. Mi love when dem rub out, see. Yuh nuh want a man like dat. Yeah, yeah. Yuh nuh want a man like dat. Keep mi name out a yuh mouth. A dat mi a tell yuh. Mi love when di man dem rub out dem hand nickel. Come talk. A tell mi a tell yuh. Come siddung pon yuh corner too. Next time mi nah come up yah come talk. Tell di man di truth seh yuh abusing daughter. Yuh nah breed like gyal. Wicked gyal. Tell di man di truth. Come on, tell mi business, man. Tell di man di truth seh yuh nah breed. Tell di man di truth seh yuh nah breed. Come out, anyway, come out, move in here, deh cross yuhself. Remember seh a my mother yard too. But keep mi name out a yuh mouth, 'cause next time mi nah come out yah come talk to yuh. A dat mi a tell yuh as a likkle sister. Come out, come out here, deh cross yuhself. Now yuh seh mi nuh, him man should find out wah yuh a do. Keep mi name out of yuh mouth. Him man should find out wah yuh a do to him daughter. Keep mi name out of yuh mouth. Yuh hear mi a warn yuh? Yuh hear mi a warn yuh? Alright. Yeah, tell him man di truth. Yuh nah breed. Yuh nah breed and that is it. Yuh waan taste it a pregnancy, dat yuh waan do? Trick yuh waan trick him man, yuh waan hold on him man wid fake pregnancy, gyal. Go ahead. Hey guys, you have reached at the end of the video. I hope you enjoyed the video. Please don't forget, hear mi a tell unu again. Please don't forget to like, comment and subscribe. And tell a friend, tell a friend fi go over Kaylan Official channel and go watch di movie dem. Mi done. Boom!